ti Masakbayan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko. Napanan na ka di. Nakitak mga nagkuyog da kin ni Ali agayam na madam. Adda igam da apana. Napandaman nga ro din iti kabakiran. Napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko. Pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mat nga da isang putda nga ugsaw no abuyo madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat da ti maano pan asidaan ngam ti magatang iti tiyendaan madam. Sa bagay, uray siyak. Nanananam ti maanupan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat madam. Kasta akmat. Insusuon mo mat day takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa eksakto, sakbay ama panak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpat ko ti danom. Sumalugak ijay pakiab-abalak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagkan ko na. Tamadagas ko iji balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito yung ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan ijay patad, anak ko. Maawatak, ina. Jack mat kaya ti agyan. Wano agkasera ijay patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala nga mi nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyaman iti kanayon mo apan ang ururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amala daw. Sige, taayabak ti kapsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin mat siguro. No, ada maaramid apag na anti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day tirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayo nga da iti bantay. Sakat nagiinadayo kami. No kumamay sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damat bubon dito'y. At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adanom di tababa. Agyan tayo tilingam ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan tayo ti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di tapay mo't naawanan itinanupan, no intaganot. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan ano pan ta idi. Ngam daytoy bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaad iti asidag. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaad iti asidag. Kayat da ka diti agnaad dito'y bantay nga medya patad. Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amo maten, mais ti kang runa na pagbibiyag dagiti taga ditoy. Kaasi damat nga rodong kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo medya syudad. Malumpanan, ato ka din tinalpas mo nga inaban? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta masapa. Kasla nga min makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapno maurnong. Wan sa nga agpayso. Mamma minsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mo ti makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay. Oray siyak. Kaano ta nga tamat ang makapan ije syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat ti pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tan ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, into nagparang ti ugsa. Sige, isagana ta nga rodan. Adda pay la iti kasupukan. Ne, saan mo ito nga kutkuti?
Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na tangata. Tanagsardang iti kasuppukan. Saan tangagot ko ti? Saan nga tangagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanom ngagtaod iti bubon? Umayin ti saraan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ti ugsa. Adda man ang iyawid tayo jay patad. Adda manen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpat kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At da nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Baknang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yo asawan, ama. Imposible at di mo maawatan ti kayat ko asawa. Apay amanipod kinasauna ka ti amam. Di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbaga ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin na labsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo chay, nalawa ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko nga amam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen, di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam, ti tulag katulag. Saan mo ang mabalin asalungasingan? Amamukan gayam. Adda manan parikot mo. Isu anak ka umay ka analadingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo lang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti na pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Day tati saan kong amo. Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkal yo no saan kayo nga agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Day tati rigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkal ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasayaat mat, ina. Madamag kumahan, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudan? Napanak itin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti na italimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kasi iti anya, ina. Ijay syudad, uray ka arubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo mati makiamam mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat kadagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat, tamagatang amin, uray na laylay abulong, magatang anak ko. Bro, anya ti imbaga ti talkam iti negosyo? Ayos mo ti amin bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkal a negosyom dito'y syudad? Idinto tano at datay jay lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isu analaing kang agpana. Uray si kamet bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli jay lugar tayo? Inton bigaten bro. Kayat ko ama pantamanen di kabakiran. Intamanen aganop. Numaasawa ni Amir ti anak ti gayem ko. Bumaknang. Tanalawa ti asyenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na.
Nasingsingit tumanin ti pamilya tayo, no aga-abalayan tayo. Madamag ko man gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Mga no sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, ang mga no di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iti pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay-nay mo iti biyag. Numabalin kat kitaam met jay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki akursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko akursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akayat ti makiasawa? Wan mat kit di, ana. Saan ka mat amawanan iti lalaki? Adupay di ti pagpilyam no bilang. Alaan tapanakan baim, taintamanan agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagas mamlaunay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop, ngem ti ibagamanan dagiti dadakkel ko. Adanda ni kanon titulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae a nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaangan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkelyo ti agtulag kan isu aminan? Sana ka umanugot. Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tama dismayak lang. Agrobot kan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali iti nagkwestiyon mi itay. Kat sinubli na. Agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abaton. Taurayak ti gayam ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungat? Aglingedak. Amang ano kabusor. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Di na kumadangran, apo. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito'y kabakiran. Mabalin ka diti makisarsarita kan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada ka duwam ko, nam? Adda, ading napintas adayag. Angam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanya. Babaan iti kawas mo. May saka kadagiti maawagan ana nga to iti gimong. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribu mi. Kunakun kad. Naimbag man, tao may diti kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak mo na iti aganop. Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kamilaan. Nagpintas mo't tanday dyan nga imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawan na kinkwana, bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro.
Addan sa bali anak ka itulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini ira. Madanagan akan ka, bro. Amum ti kababalin ti amam. Saanak nga manugot iti kayat da nga ipaasawa kanyak. Nang runa, ket saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop dito eh. Anaga po iti sa bali at tribo, ina. Kasano ti pan nakaamom anag ka po iti sa bali at tribo, anak ko. Dahita ti imbaga na, ina. Anak ti mangida ulo iti sa bali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatag. Babaan ka dagiti kawas na. Madlaw ana nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak. Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpet ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod, dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatag. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di nakikita dito'y patad ti kumkunam alalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakikita dito eh. Sa baling samat at tribo. Nataar ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y mutam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam. Kanayon ko ang madardarap-dap ti rupa na. Sa balin samot dayta na, gayam. Wansa, gayam. Itala ang ama pasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan laang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramidan ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan no ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae anakitam? Inton umay ka di abulan, tinagtulagan nyo nga ipapantapan na kisarita, iti gayem mo. Wan, ana. Naisagana kung tiduri nga itedta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalay sa. May sa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapaot ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. Nukunayo akangayedan to ti kalay sa ti anak kyo. Adun tulakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko mapasamak. Siyakto ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel tulakit di ti magastuyo, madam. So nabali, tanukukwadan to ti daduma nga asyenda. Pamulaan min to iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga oray aggasto kayo iti dakkal. Ha, sa anak nga gastos na awan ti amo kaspapak na. Mayatakit din amang bus-bus iti adda kanyak no awan mo't kasukat na. Ha, saan pa'y laan? Adda ka dito'y waig. Ginoo? Di na ko maawagan iti Ginoo, ta saan ka agpagpabigbig. Kay kayat ko naawagan nak iti Mikulatan. Ginoo nga min tiawag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagi si daduma. Saanak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apa niya may kayo dito ay? In kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong kari di balayo. Patgat nga imnas.
Saan nga tang ako nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat amo. Ti ammo da, kat inak aganop. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Hun gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasingpat da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dahil tatidakkel aparikot ko. Diyak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngam awan mamay na. Ta ipaasawa da ka iti sabaling nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Agliv ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro. Into no may alawas, tinagtulagan mi tigayem ko, apa nagsasarita tayo. No kaano ti kalaysa ken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na. Saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray. Saan nga umanay ti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makaarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan akalaysa. Anya jay ko na mga ramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kong kunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sabali nga anak ti makitak. Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Ada ka numat resort ijay ako kwa ti pamilya malik. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligim, bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman bro? Tasan ta pa'y nga mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ikagumaam alipatan day tang ayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itikimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di. Kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti waig. Pinagaramidan ako man, ina. Ngam nasingpat day chay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod na munday ta panagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina. Inton agkita kami manin iti waig. Awisak diti balay tayo. Nakahala ko iti bakasyon ko bro. Nasayat no kasta. Mapan ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektive. Tur, ken detective, bro. Sapay jakpay napnapan iti a resort. Nalatak ka no day a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. Adda ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista adi na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko amaamom. Sige bro, agrubuatak nga rodan. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla.
Wen, impay sagana kon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuana nga alahas ken antigo nga alikama iti kusina. Lakit di ah. Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, kanda dumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan akalaysa. Igam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa'y laang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na, sigurado a maragsakan tumatlaan. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakkel ni gayem mi ko. Umunag da iti ayan ko a restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak mo tinti. Kan nakasanglasis ak. Adapay mas ko. Anday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito ije manugangen ta, ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, tiyak kayat dito'y. Ado ti tao. Ije manugangen ta ti umay ditoy. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay. Adda tao da nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, ana. Day ta babae nga umasidag ditoy. Iso day ta, ti manugangin ta. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Day ta umasidag nga babae. Iso day ta, ti manugangin ta. Dayta, ti manugangan ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpaiso nakaparada alugan di tarwar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y lati aramidam nga rod. Tumakdal ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayem meko ti babae. Saan mo ta panaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Wah, total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayem meko ti video. Masigurado nga adda madismaya. No makita na ti video ti babae. Simbangpet kanot adagos, bro. Bro, naala kong ti rumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga rodan. Magagaran akon ama ka mo. Ipasakan ka ti video, takita sapay ko ma, tasaan ka madismaya. Ano niya? Orayam ah. Naipasa ka din. Orayam bro. Kat, masigurado. Mas daaw ka no makitam ti video. Oh, aday ta. Na-receive kon. Ha? Adda amakin ina ditoy. Kitaam ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy ka di ababa iti. Mismo bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, Jack umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayem mo iti intad ta akas Dory. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay matitsura na. Gam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, edi nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na dya babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na, kan.
baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo ti syudad. Amo na nga imatunan, iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko pinakpakibiyangan ti negosyo na jay syudad? Iso ajak amo, nuan niya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, at tanasyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? Adaman damagak, ama. May pagpanakkel ko kadi ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko kadi nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ama asawa. Ket jay maipagpanakkel ko kumamit, numagna kami iti kalsada. Wenno ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apayakas di ti Saudi anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa ta kankwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan na pasat ti patad. Dahita nga rod, Ket. Ngam saan makalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak ta iti sidog da iti babae. Ngam saan mabalin nga ibabawi ti tulagan. Ado ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwa da kalpasan ti kalaysa. Dayta ti ingkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Ape analiday ka nga in may ditiwaig. Mabalin ka di ama pantay di balayo. Adanas kan nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka diday jay. Pangasim. Mapantay di balayo. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka diti agi susoon iti karamba. O di, sa kruya kon. Nagalis ti karamba. Amang ano maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutan iti balay mi. Ngam pasensya ka, iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak diti balayo. Imbag maan ta kinayat mo ti umay dito'y nanumo abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo. Iti ngamin nabayag basit a panagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, Nana. Ngam imposible day ta, baro. Maawatam siguro ti kayat ko asawang. Kinapudno na. Intulagdak iti dadakkel ko iti may sa babae. Ajak pa'y nakitkita. Anya nga rod ti imayam dito'y baro. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Jak kayat day babae. Jak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Di yo kumaparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo kumabarok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggayam nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, taim manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, ijay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? No surutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Ta saan da pa'y anap na pan ijay. Ngam,
Kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayem mo. Ayabam, tapno adda kadwam. Jak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat iti syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat iti syudad. Tapno ada kadwak. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tayo, Jay? Ipanamnamak ka na kayo. Natalgad kayo ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi Jay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaang ng iti syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrupot ka nga rodan. Taurayan da ka. O sige nga, Rod. Darasag ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamuanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagos ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabalan. Gumatang tayo kadagiti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabalan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyom. Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta? Mairugi pa'y laang dati pagabulan. Wen, ket sikat ti makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapol, taipaay ko. Gatangan tayo amin ang maaramat. Sige. Ikagumaak adumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin ang masapsapol. Mairugin ti project. Naggasak ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa. Ay, kaano ak nga tama ta makasarak iti kaskan kwa na? At dadag iti banang nga urayam, ngam saan mo ama oray. Adamot ti saan mo alam namaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ang makadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko? Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awitan? Agawid to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y mat, tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngamsigod asaan nga agpaot no kasya mapan iti syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikriknak. Mading amin ti sauna itinaudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas ang mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay ang nagpakada anapan iti syudad. Di na ka di imbaga, no kaano sumangpat. Saan nga rod? Ang sumangpot tumutla ang dayjay. Ta sigurado ang mapanmanon aganop ijay kabakiran. Dimot na laing matlaang ti inam nga agabal. Iso tinang isuro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agabal ditoy. Ang mga no di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, iji balay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy. Ado ti mabalin ko apang isarkan kan kuana ditoy. Anya at trabaho. No anya ti amo na trabaho. Iso mat ti pangisar ka katakwada. Idi ubingak, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kwa na, taalaan na iti construction site. Masigurado ka kayat dati umay diti syudad.
Nulakat, anda pagtrabahuan da. Hinaman pa'y, madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo apasawar na ti syudad. Berukan da ni Miko ijay. Nalawat ti syudad, madam. Kasano da ang masarakan? Ay di agpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasano no di da masarakan? Adamang sipot kadagiti amin amol kan parke di syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakot managdakdakis nga ano panda? Masapul asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kaslakot managdakdakas nga ano panda? Masapul asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo nga? Ah? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipudnaw. Di nakman buwisitan si kakatulong. Ammo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni sir ti agawid? Ulodan da ka di nga yawid, madam? Sumurot day jay no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso at di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti Kalaysa? Ti Kalaysa ket may sa sagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga Kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipat ang sabat na nakatulong kalaang kat siyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mo. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman nak iti panang ibagam, ah. Ay, kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadag iti amom, agayam ko ni Miko. Di da pay amaw, tani Miko ti umamay iti balay. Saan da nga ammo? Siyaklaang ti makaammo. Di da kayat amakisiningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman nak iti impadamag mo, ah. Sige, ta ipakaamok day ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritang? Eh, saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam ang makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pay amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Ta sino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya iti tindaan. Ket, kabuteng mo ka din, Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin Akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di Akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom. Tapagbalinen ka ama kannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro. Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Saan pa'y nga agparang kadakwada. Tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mangi-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarta. Saan aparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga kano ken kuana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, akukwak dito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka.
Saan damat siguro asumraklatan iti babalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saan akarumrumwar? Ngam na to ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumurumar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles. Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anya mo ti aramidak, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatan ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kayat da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang gumaasaan ang may sikreto ti Kalaysa. Tasagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngem maamakak. Amang ano ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasi nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngem ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngem saan pa'y nga ita. Amangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mo ti amok, Pangulo. Awan mo ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapanijay? Ay, awan mo ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito eh. Ad dalaeng ama estresa kan ka. Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo itinalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpet matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan kwa na. Iso apim manaw iti balayda. Tadina kayat nga ikalaysa ti dinamot ay ayatan kan nakikita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Taiso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramidan ta panagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla. Aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan ak una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakit di kabailan ti maisinakan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilian. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atari gagayan nga umadayuta? Tilakayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kuam da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sikat ti mangi manihar. Iso ako kuam da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga naggasat ka, friend. Isunala ang taparikot ti pakaikamangan. Apay nga taakas to'y ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bali, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan kato'y pagabulan.
Padurasag ti pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day tanga arapaap mo. Ado matkit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko. Uman-ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wan gayam. No saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liver. Mapan ka pa lang iti lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, no anyan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo. Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo, ti makannawan na. Ayun gayam. Nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mol. Amang no may sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti ramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo. Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada ko maiti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka nakwada nga awan ni Miko. Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko madahita rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol tayo tinapasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanagan ada ka no napigsa bagyo sumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga ada napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ang madanagan no kastoy? Ato nga min dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan. Kasano ko maamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No adan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaik katan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti ate. May mayat no madadaal. Mauyong sanday na tao. Makaragsakan na kit din ti panakadadaal ti ate. Nagngina ti ate. Nagsayang! Ti Masakbayan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan na kit din ti panakadadaal ti yate. Nagngina. Nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparangin ta ang nakalugan ni Miko iti yate. Isu ang mapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapukan kwa na. Imbag tikas jay, tapnusan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso na ita na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate. Ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang suraya?
kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masaksapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Daras nga raw, taagawit kan. Tamangan mo pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Masaya at matmanan. Aywon gaya. Agkalay santo itinaliman. Dagay ang Miko kan ira. Makikalaysa ko nam. Kasanon tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituling akalay sa. Susapo. Anya nga ti mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayem ni sir. Ngam naglibakak. Agsagana ka ira. Sumangpeten dagiti inorder ko abad-bado a pagpilyam. Pagbado minton kalay sata. Pagpilian? Ado ka dito in-order mo? Wen, ira. Kayat ka asorpresaan. Basta agpili ka, no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahot kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak na panglaw, kinayat naklakta. Mamatiak iti ibagbagada. Nga agpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapudno. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangro na dati sa nikwa. Ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaik katan ti angkla ti yate. Mapasamaken ti kayat ko ang mapasamak. Masaya nga nak iti yate ang maisakripisyo. Dakka ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngem ti panagtalek ti kayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Nung ayan ngamin itang ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaan kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kankwana. San ko pa'y nga amu asawan ita? Ngem mabalin ko nga aramaten ti latigo kankwana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasem, madadaal ti yate gapu kankwana. Agsaw-sawa rin dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo o ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kasmay sa Pangulo, sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapo iti day ta atulag. Di tan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Awan kit di ammo na. Di na inaramat ti panunot na. Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda abumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. Nusikan ti saan a makabaan. Pinaay na ti arapaap ko. Nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso. Sinayang na ti panagbalin nanto a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na inton sumangpat. Anya ka dito agwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras adamag. Nalaing iti kalukwan dagiti tao. Apa niya inarami da dayta? Iti anya agapo. Amang ano inarami dalaang. Tadida ngamin masaraka ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti nakaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanan ko kadagiti pakaikamangak. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta sitwasyon. Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailisi iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kayat mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan. Inton malpas ti kalay sata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sa bagay. Sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngam, agnanayon ta kading aglamlaman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawon a maawat dati relasyon ta. Diyak amo, numatong palday ta tarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno maya sidag tirig nada kanya. May salang ti amok. Padurasam ti negosyom. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan.
Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon da iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inabal. Sige. Mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudon tinamnama, amatagi ko ani Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan ginalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako makankuan. Napukaw ti asyenda, napukaw pa ti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mo't kitdi, tasaan ka pa'y mo't unay anataangan. Barang agawid tumatlaang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amanga no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Emado ti buyers tayo iti sabali apagilyan. Adan pinirmaan mi a kontrata. Ada tayo ti mang supply iti paktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabal. Jak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabulan. Nalaing ka talaga. Talaga di moras ti negosyom. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo? Saan ko an aramin dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Naagbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput kun nagagat ka nga minbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingpot mat kanya, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pa iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amala daw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasanga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan. Medyo lang, nana. Imbaglaang tasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang atungay akas iti santo luwan no mangga. Diyak amon anana. Amang an ospital tinaturong me. Ay, ubing at talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si Kamat Alay, manmano ka man na makit-kita. At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dangiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da ka di, ti ipapanaw ti babae. Dakman mo. Ngam, kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem Miko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kano ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tangarod ti maawatak. At dapat dyan madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Soraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, Ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot tan jay sigud agura da kan ka. Agpay sungata dayta, bro? Agulbud ka di pa'y ni Manang Soraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong hekalaysa. Di da nga tatubngaren. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Soraya. Tapnom amuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko ka ni Manang Soraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naimbag ta nagkita tamanan, Manang Soraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni Madam mo.
Nukas pangarigan mga asawa ni Sir Mo, iti babae akayat na. Di da nga tatugnaran. Ha? Amangan lumakang ngagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro an anwen. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Aramiden ta na ito, para kinigayam mi ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpet talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pod no. Anyat kahit mo asawon manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapay di ka matagtagari. Ada ka di parikot mo. Ada ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kanimanang Soraya. Ada man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya day, Jay? Imbagakan ko na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramidan na ka di, bro. Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, kat di na matpudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ngampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije bye-bye. Pinidot na ka ni Pangulo, ije bye-bye? Day tatipod no. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kaspudpud no nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idiinsangpet ni Amir. Kasla nakutaran apiak. Idi binaduak itinaimang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti Marigrigat, tas saan ang inginaan alupo ti arwaten na. Saan ka de, madam? Ti Masakbayan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kat impatag mo kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubing. Madlaw amistiso, saan ka di? Wan, madam. Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti Marigrigat. Ta saan mo tanginginaan alupot ti arwaten na. Saan ka day, madam? Ay, imbilang kong anak. Ngam ita. Siguro di na kung ibilang nga ina. Tapi manaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsublay. Kat adan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kaspudpud no nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina, kunam? Wan, madam. At dadagiti Marigrigat, nga asikasuan dati na kay kamanganda, no daytoy kat masakit wano nataengan. At damat tibak nang, akadurman dati na kay kamanganda, nang runa no masakit. Adaman na ibaga kanyak itay ni Soraya. Anya timbaga na, takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko, kat ada kadwa na amarigrigat a babae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa ingatan ni Miko. Day tangarod ti saludsod. Idi simangbay iti biyagta, nagbalin a kompleto ti pamilyata. Hanggang ita, napnapanan na nga ta. Ang mga nupudno ti imbaga ni Soraya, ngadan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas ken kwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamet umariwawa nga po ko no agawid. Huwag nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan ang makita di ti balay. Namin pinsan ang
mapukpukaw akas lasok. Oh, mailiwak matan kan ni Miko. Natulag yung ka din? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada kano ijay Thailand. Iso nga inton sumangpet to kanon. Maitantan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan matan di babae anak kaitulagan ni Miko. Adda nga rod pagsayaatan na di pa nang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso apim manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kaslakastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso apim manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalay sa iti di namat kayat. Kasano pa'y amaawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko maadiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makidan na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumi met. Kuna ni Manang Suraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamarang laeng? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro. Nang runa, tapi manaw tinangitulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Nga madala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Urekas kasano. Utang ko pa'y laang tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakasto iti kasasahad ko ita? Pudno day ta kunam, bro. Inaramid da ti pagrabangan da, kas naganak. Manod nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo't ti bagbagim. Apay akas lasana sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaidda ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga gunay. Kayat ko tinakaidalatan. Saan mo nga ipalubos anak katurog ka akanayon? Kasano alabanak da ito'y kinasadot ko abumangon. Mayat ko no at lamang sa labay kanya kamagna. At damat sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asan labayan. Bayan nakpaila nga maturog. Ay, saan? Inak mahayam iti lalaki amang salabay kan ka. Tapno magnaka. Kanya ka di mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, Jackman amo. Simadot mo't una yun. Kanayon ang maturog. Idi saan ang makapangpangan kan makaturturog. Ngam ita, kanayon mo't tan amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano kumapagawidan, kat saan tayo mo't nga rod nga amo no ayan na. Saan nyo ka di adosaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adusaan ni Pangulo kat nakapsot nga rudan. Ang mga no iliw na mo't ti makagapo isungag saksakit. Kailiw yung kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw. Kasuron kan kapugtot ko. Ngam ita taawanan dya ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak yo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamamo ka gayam ko. Padasa mariknaan, no kayat da pa'y nga agawid akwen no saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ako na ka bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaan nga makita dakdag iti dadakkel mo. Sika ngamin tumumay ijay balay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dakwada. Total, awan matan dya ipaasawa da kumakanyak. Sige nga rod, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan ijay balay yo. Tartari gagayak madday ta bro. Kayat kumatan ang makita dagiti dadakkel ko. Saan ka ngagdanag, bro? Patsak, makaawit ka iti mabiit. Agsarita taman, Marok. Panag ko na mga ta, katawatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawak.
Maaramid mo dayta, baro. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumata matagin ayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaak dayta, baro. Sapay kumata maparaburan kayo iti adu nga anak. Kabalan lakit din ni Ira. Apay kit din asaan, nana. Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam kano ni Pangulo. Nakapsot kano. Impanday di ospital. Day tati imbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay masakit. Saan kano ang makapangpangan? Kan makaturog. Ang amita. Turog kano mo tanaturog. Ha? Taapay ka no? Day tamot imbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kano analiday ni amo. Idi kwan, saan unay amang mangan, kan saan ang makaturog. Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandakin ko na. Ije emergency hospital ka no, bro. Sikapay nga rin ti makaamo ditoy. Tama panak ija ospital. Anya tinapasama kin ni ama, ina. Miko? Nagkakapwam. Binirbirok na ka. Lading itek, no jak nagaw-awid ina. At daklaan mat dito syudad. Nakaturog mat ni ama. Madanaganak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngam ita, kanayon butan ang maturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, ina. Uwan, saan pa yan ang nanganda ita? Riingak nga rod, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat na timangan, no sika timagpakan kenkwana. Anya ti kunam anapanan ni Miko, anak ko. Napan kano ija ospital, ina. Agsakit kano ti amana. Apayin nga agsakit ti amana. Maamuan ta no sumangpat ni Miko, ina. Hala, sapay kumata maimbagan adagos ti ama ni Miko. Sapay ko ina. Kaasimot no agbayag ija ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Day talaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko matbisitaan ija ospital. Idamag mo pa ikinim Miko. No kayat na amapan ka iti ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Siyak timang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana ma. Aday nala ka na imasamakan. Bangunan kayo tagsango tamangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday a panawan. Lading itak ama. Santa pa pagsaritaan day taabanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day tanaimas amakan. Bulalo ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanen aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, ama. Nabayag na jak naganop. Ura siya kama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Ita, tainyawid tanti amam. Maragsakan na, tanakumbinsir mo amangan. Mangrugi manen apumiksa. Masapol akanayon amangan. Tulungak nga agwatwat. Tapno makapagnamanen. Mapan kami manen ije kabakiran. Karkariten na ka. Idi katatiwan ka tumaraya sumangat ije bantay. Isong nga agpapigsa kayo, ama. Tapno makapantamanen ije bantay. Aglumbata manen asumangat kan sumalog. Magantayong arudan, tamabisinak. Nakaluto mat siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa uma. Tapno ipakita kiti anak ta.
Ngawan pa'y makaatiw kanyak no panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y bro? Aguro urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklat ni ama. Masapol ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan no makakita manan iti pangipaasawaan dakan ka. Saan na mabalin? Nila ang ira ti ayayatek. Isola ang ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige, inton makasangpeta kay Jabalay. Ibagakon kadakwada ti may papan kini ira. Agawaan bro, narigatan no maunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? Adda ibagak kada kayo. Ngam sapay la kumataawatan dak, ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka di dayta. Adda kayan ayat ko amay saan negosyante. Naduras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapol nga ingrande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di ama? Agyaman ak unay kada kayo. Isang mo iti kasapaan nga altaw. Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ak unay ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho. Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga roden ti kalay sayo. Tapno maangay dito'y balay a mismo. Kayat ko, ing grande akalay sa ti maangay. Agyaman ak unay ama. Dayto yan ti makuna. Asagrado akalaysa. Sagrado, kan ing grande akalay sa.